Сириатәи Арабтә Республика аҟны атеррористцәа ирҿагылан аибашьра ӷәӷәа шцогьы, атәыла аиҳабыреи апарламенти рхаҭарнакцәа адәныҟаполитикатәи, аекономикатәи еимадарақәа рырӷәӷәаразы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ирҭаауеит. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны. Сириатәи аделегациа иалоу бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ҳара ҳазгьы ишхадоу атеррористцәа рабашьраҿы Сириа анапхгара риааира. Мы хорошо знаем о тех процессах, которые происходят в Сирии. Для нас очень важно, чтобы справедливость восторжествовала. Много невзгод привнесено в жизнь Сирии, и не только Сирии. Те процессы, которые имели место быть на севере Африки, в Ираке, это звенья одной цепи. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит, уажәы Сириатәи ар иаадырԥшуа ақәҿиарақәа агәыӷра шҳарҭо, иаарласны ареспублика адгьыл ҵакыра зегьы ахы иақәиҭтәхап ҳәа. С удовольствием отмечаем то, что меняется ситуация в Сирии. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Америкеи Европа мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәеи еиҿыркааз аибашьраҟны аиааира агараҿы Урыстәыла имаҷым аҭыԥ шааннакыло. И то, что российское руководство оказывает соответствующее внимание и оказывает помощь сирийскому народу, я думаю, это тоже играет положительную роль в решении задач, которые стоят перед сирийским народом. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Сириа аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара уажәы ишыуадаҩу аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ирыхҟьаны, аха Аԥсны шазыхиоу аполитикатәи, аекономикатәи еимадарақәа рырӷәӷәара, избанзар, ари ареспублика аҟны инхоит аԥсуаа рхылҵшьҭрақәагьы. Санаа Абу Заид, Сириатәи аделегациа анапхгаҩы, аиҳабыреи апарламенти рыхьӡала Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит, адкылара бзиа ахьырзыҟарҵази, аиааира амшныҳәа рҽаладырхәыртә аҭагылазаашьа ахьрырҭази азы. Иазгәалҭеит Сириа иқәынхо ажәлари аԥсуааи акыр ишеизааигәоу, илымӡеит аиааира агараҿы Урыстәыла иааннакыло аҭыԥ акыр ишыхадоу. Аделегациа иалаз убасгьы ирҳәон аԥсуаа реиԥш даргьы ахақәиҭратә еибашьра шымҩаԥырго. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Сириатәи ажәлар аибашьра ирзаанагаз ахьаа шрыцеиҩаҳшо, избанзар уаҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа Аԥсны зегьы ибзиан ирдыруеит. Сириа анапхгареи ажәлари ирзеиӷьеишьеит аҭынчра. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Сириатәи аделегациа иалаз Аԥсны Ахада ҳамҭас ирҭеит Сириатәи аҟазацәа рнапкымҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.